Oke guys, kali ini kita main game yang yang viral di Roblox ya ini ya. Ini game biasanya yang ada di Roblox ini. Roblox ya. Game apa ini? Ada di Roblox. Apa? Let's go. Oke, gimana? Salah lari ternyata ya. Belum. Gak ada yang bagus guys ya. Apa? Gimana? Guys, ini paling. Kok merah? Hijau tua nih. Hijau tua guys. Nah, gini aja tuh. Semoga aja. Iya, ngasih. Kok karakter. Belum dong. Ya udah aman. Mulus bunyi itu guys. Apa tuh? Oh, bersiul guys. Aduh. Bisa sih. Astaga, ketahuan dong. Aduh. Ya. Ya, jadi cari dong aku dong. Aduh, aku jadi nyari. Apa? Kaget aku. Oh, bisa begitu. Sih. Tuh dong. Mana? Sini ya. Oh. Dar. Oh, ada itu ya efeknya. Ada efeknya guys. Oke. 10 detik lagi kita cari. Nice banget. Aksan nembak ya, pencari oke MK siapa itu ya, siapa ini astaga sini saya ini keren banget ya. Coba cek sini aman. Oh, pura-pura nggak lihat aja guys, kan siapa sih itu nggak lihat siapa. Aduh bah. Ini gimana sih yang sembunyi pada nggak bisa sembunyi kok gimana sini coba tinggal 2 lagi mana jangan mereka di atap lagi, di atap aman sih nggak ada. Oh, di luar guys, tadi ada sembunyi yang di atap ini ada sih.
Mana mereka ini? Ketemu dong, nomor satu ya. Mana sih? Hari itu lagi bang. Nah, semuanya lampu-lampu tuh. Biasanya. Biasanya. Mana ya guys? Mana ya guys? Mana ini guys? Mana ini guys? Di luar ya? Di luar kali. Aduh, dari tadi cari dong. Situ ada dia. Kok bisa nggak ketahuan gitu? Hah? Kok nggak ketahuan ya guys ya? Dari tadi di situ loh. Sini. Oh, tuh ada sana tuh. Tuh satu lagi. Astaga, ketemu di sini ternyata mereka guys. Oh, bisa jadi ini ya. Oh, oke, oke. Kita nanti coba. Yes, kita menang ya. Guys. Oke, kita coba lagi kan. Skim lagi. Coba ya. Semoga kita jadi enggak enak loh. Itu rame itu. Oh, bisa gitu. Jadi lompatnya tuh nggak lompat langsung gitu. Jadi lompat. Nah, tuh up. Nah, nomor yes, kita jadi leader yaitu yang sembunyi guys. Let's go. You. Up. Sama. Yaman. Ini udah nyatu banget sih gila. Man. Gini sih. Hihihi. Ketahuan guys. Ini malah ketahuan guys. Kena gini tadi ya. Ya kan? Kena gini. Bola. Udah nyatu banget guys. Sekarang ngopi. Gini aja tuh gimana ya? Sekarang ngopi gini. Gak pesen kopi kan? Pas ini. Loh. Oh, ini. Lah, gak bisa dihapus dong. Astaga. Bahaya. Tungguin. Aja bang. Belakang. Yes banget. Beda warna sih ya. Agak putih. Bola. Nyatu gak sih? Nyatu gak? Juga. Gila. Kita coba gini. Nyatu cuy. Kan. Udah. Aduh, itu coy mencarinya dong. Astaga. Iseng banget. Kita nggak tahuan ya. Aduh, dia kenapa sih noleh ke atas? Iseng banget. Nggak ada yang sini sih, aman sih. Aduh, dia noleh ke atas dong, jangan noleh dong. Serem banget kalau noleh tuh. Ya, ketahuan tuh, aduh. Cuman di sini asik banget guys, soalnya kapalnya tuh rame tuh. Bisa aja mereka sembunyi di atas atap. Iseng banget guys, guys. Depannya agak gambar.
Ini aja fokus. Iya, ayo, ayo, ayo. Ini kita nggak bisa lihat mereka ya? Nggak bisa ya? Oh ini guys, bisa guys. Aduh, lihat dong ke atas sana ada siapa? Pinter banget guys yang ini guys. Gak bakal ada yang nyari juga kalau di sini. Tuh, udah nyari-nyari sampai tangan-tangan dia. Yang satu lagi, nyari di belakang patungnya. Udah lihat ke atas tuh ada aku tuh ya. Ke atas dong bang. Tuh ada aku tuh. Nyantai kawan, kita mah nyantai ya kan tuh. Nyantai gitu. Tuh. Dia nggak lihat kalau kelihatan kocak ah. Aduh, ampun. Ada tik lagi lo, kok bisa ngelihat lo. Astaga. Kita menonton videonya sampai sini aja dulu ya. Itulah seruan game Camelon. Kalian jangan lupa cobain juga. Ya, udah segini aja dulu. Jangan lupa subscribe, like, komen. Masih nonton. Sampai jumpa di video selanjutnya.